Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'atina man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ingkang kula hormati sesepuh bini sepuh Bapak Ibu jamaah pengaosan Masjid Raudhatul Jannah, ingkang mugi-mugi tansah pinaringan rahmat sahidayipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah saderengipun sumangga kita sami tansah munjukaken rasa syukur ing ngarsa dalemipun Allah, dalam Allah Subhanahu wa taala, pilih ing dalu punika kita taksih dipun paringi nikmat sehat, nikmat iman lan Islam, sehingga saged nglajengaken pengaosan rutin ing dalu punika. Alhamdulillah, kalau wingi sampun kita bahas tafsir surat napa, Pak? Surat Al-Kautsar. Nggih, Al-Kautsar. Ingkang maringi penjelasan dumateng kita sami pilih telaga Al-Kautsar salah satunggalipun cita-cita kita sami mugi-mugi mangke saged ngunjuk toya saking telaga Al-Kautsar. Menika badhe ngraosaken apa raos bahagia sangat amargi mboten badhe ngraosaken ngelak saklawase. Menika kenikmatan ingkang sejatosipun. Nikmat niku menawi mboten ngraosaken luwe lan ngelak saklawasipun abadi selamanya. Ing dalu punika insyaallah badhe kita lajengaken tafsir surat Al-Maun. Surat apa, Pak? Al-Maun. Pun yakin tentunipun Bapak Ibu sampun hafal sedanten nggih? Nggih. Ananging mboten dados punapa kita mau sesarengan nggih kangge murojaah, kangge napa, Pak? Kangge memperbaiki bacaan kita sami supados nggih tambah utawi semakin sae. Nggih. Surat Al-Maun menika wonten 7 ayat kita waos lan kita bahas kandunganipun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu bid-din. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin.
fawailul lil musallin. Alladzina hum an salatihim sahun. Alladzina hum yura'un. Nggih, raipun nika panjang nggih. Wa yamna'una lama'un. Nggih, masyaallah. Alhamdulillah. Allah Subhanahu wa taala paring pangandikan wonten ayat setunggal menika, ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tahukah kamu orang yang mendustakan agama? Siapa yang mendustakan agama, mendustakan hari pembalasan, itulah orang yang menghardik anak yatim dan tidak menganjurkan memberi makan orang miskin. Maka kecelakaanlah bagi orang-orang yang salat, yaitu orang-orang yang lalai dari solatnya, orang-orang yang berbuat riya dan enggan menolong dengan barang yang bermanfaat. Niku kirang langkung nggih terjemahanipun secara umumipun, secara global. Nggih, badhe kita waos nggih napa isi lan kandunganipun. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Surat Al-Maun menika secara asal jelasaken dua kelompok manusia. Yang pertama adalah orang kafir yang mereka mengingkari nikmat Allah, mendustakan hari kiamat, boten percaya wontenipun akhirat. Tiang kafir niku boten percaya wontenipun surga lan neraka. Termasuk orang kafir adalah orang komunis, orang PKI. Lan sapunika Pak, kita sampun mlebet bulan September. Nyemutaken apa Pak? G30S PKI. Berarti kita tidak boleh istilahipun lupa sejarah. Nah, riyen kan napa Pak? Pun dangu mboten nonton bareng ya Pak nggih. Nonton bareng. Tapi sekarang mulai dihapus dari pelajaran sejarah, sekarang juga dihapus nggih, untuk melupakan anak cucu kita. Padahal sejarah menika penting sangat kangge napa maringi nggih pengetahuan dumateng anak cucu kita sami, bilih betapa kejamnya orang PKI, orang yang enggak percaya adanya Tuhan, enggak percaya akhirat, enggak percaya hari pembalasan. Ya karena enggak percaya, akhirnya apa? Mereka berbuat sesuka hati, sadis, kejam. Semanten ugi surat Al-Maun menika njelasaken keadaanipun tiyang ingkang munafik, inggih menika tiyang ingkang riya. Insyaallah ingkang badhe kita bahas menika. Kita bahas setunggal ayat maka setunggal ayat.
Allah Ta'ala berfirman, Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tahukah engkau, wahai Muhammad, orang yang mendustakan hari pembalasan? Ara'aita, tahukah engkau wahai Muhammad? Ad-din itniku saged bermakna apa Pak? Hari pembalasan. Di zaman sapunika Bapak Ibu kathah tiyang ingkang mendustakan hari pembalasan. Boten percaya wontenipun surga lan neraka. Bahkan sebagian mereka ingkang ngendika, banyak para peramal-peramal, ustadz-ustadz, kiai, pak kiai, ulama-ulama dikatakan peramal masa depan. Karena menceritakan gambaran surga seperti ini, gambaran neraka seperti ini. Padahal yang dijelaskan oleh para ulama menika berdasarkan Al-Quran lan hadis. Itulah orang kalau sudah nggak percaya Al-Quran lan hadis, Pak Bu, dipun dalili niki Qur'anipun, niki hadisipun nggih boten percaya. Tetes wonten beberapa tiyang ingkang kita dalili, kita paringi dalil, niki Pak dalilipun saking Al-Qur'an, niki saking hadis, enten ingkang boten percaya. Sebagian orang lebih mengedepankan akalnya daripada Al-Qur'an dan hadis. Padahal orang Islam akalnya itu harus tunduk kepada wahyu, kepada Al-Quran dan hadis. Mungkin secara akal, secara logika mungkin kelihatan gak masuk akal. Tapi kalau sudah Allah berfirman, Nabi bersabda, maka kita harus sami'na wa ata'na. Shadaqallah, shadaqa Rasulullah. Kita kedah napa Pak? Percaya dan yakin selama menika Al-Quran lan Sunnah. Amargi tiyang ingkang badhe slamet gesangipun, ingkang badhe mboten tersesat, inggih menika tiyang ingkang berpegang teguh dengan Al-Quran dan hadis. Taraktu fikum amraini. Saya tinggalkan kalian dua hal. Lan tadillu ma tamassaktum bihima. Kalian tidak akan tersesat selama berpegang teguh dengan keduanya, Al-Quran dan Al-Hadis. Sehingga tiyang menika menawi sering nyinaoni Al-Quran, tafsir Al-Quran, syarah hadis, penjelasan hadis, mila gesangipun insyaallah badhe slamet, boten badhe tersesat. Ing ayat setunggal menika Allah berfirman, ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Wahai Muhammad, tahukah kamu siapakah orang yang mendustakan hari pembalasan, enggak percaya hari berbangkit, enggak percaya hari kiamat? Siapakah mereka? Dijelaskan dalam ayat yang setelahnya. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Mereka itulah yang enggak percaya hari pembalasan. Mereka adalah orang yang menghardik anak yatim. Apa Pak Bu? Menghardik anak yatim. Menghardik niku nggih berlaku sewenang-wenang.
nggih, dolim kepada anak yatim. Anak yatim niku napa, Pak? Definisi arti dari anak yatim niku pripun? Anak yang ditinggal bapaknya ketika masih kecil. Jadi ketika belum balik, nggih, nalikanipun dereng balik lajeng bapakipun pun boten wonten niku naminipun apa, Pak? Anak yatim. Berarti menawi sampun balik pun akil balik niku anak yatim boten? Secara istilah niku napa, Pak? Sanes anak yatim. Lah nggih bapak-bapak ingkang napa bapakipun boten wonten nggih anak yatim ngoten nggih. Sanes nggih? Jadi kalau sudah dewasa istilahnya bukan anak yatim. Anak yatim adalah anak yang belum balik yang ditinggal oleh bapaknya. Itu definisi anak yatim. Sebelum apa? Balik. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Kenapa anak yatim yang seharusnya disayangi? Kedahipun Pak tiyang niku menawi nggih melihat anak yatim niku melas, mesake, nggih, tesih alit bapakipun pun boten wonten. Boten wonten ingkang napa dados tulang punggung, ingkang mencarikan nafkah. Sehingga napa Pak kedahipun nggih tiyang menika melihat anak yatim nggih raketang nggih ngelus istilahipun ngelus rambutipun ngelus kepalanya anak yatim nggih. Nak wonten nggih. Kita mengasihi anak yatim, semoga Allah mengasihi kita. Kita menyayangi anak yatim, semoga Allah menyayangi kita. Kanjeng Nabi Muhammad SAW menika termasuk yatim. Nggih. Amargi napa? Nalikanipun Kanjeng Nabi masih dalam perut ibunda Kanjeng Nabi nggih, bapakipun pun sida. Nggih. Menika Bapak Ibu, agami Islam sangat perhatian dengan anak yatim. Bahkan ngendikanipun Kanjeng Nabi, ana wa kafilul yatim kahataini. Saya dengan orang yang menanggung anak yatim, mengurusi anak yatim, nanti akan di surga seperti ini. Saya dengan dia akan berada di surga seperti ini. Para ulama menjelaskan maknanya adalah orang tersebut akan dekat dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya dan yang mengurusi anak yatim akan di surga seperti ini, dekat dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pramila Bapak Ibu ingkang dipunrahmati Allah, nggih, niku keutamaanipun nggih ikut membantu anak yatim, menolong anak yatim, sehingga kathah sedherek kita ingkang gadhahi harta kekayaan, muhsinin, biasanya pun apa ngempalaken anak yatim, nggih, ajeng dipun paringi bantuan, masyaallah. Enten panti asuhan nggih Pak nggih, enten istilah panti asuhan, nggih. Menika Bapak Ibu, Islam sangat perhatian dengan anak yatim. Nah, orang yang nggak percaya dengan akhirat akan menghardik anak yatim, nggak kasihan, menganiaya, bahkan mengambil haknya anak yatim. Ampun ngantos paribasanipun niki bantuan seharusnya untuk anak yatim tapi malah
dimanfaatkan secara pribadi. Niku dosanipun langkung ageng nggih Pak nggih. Ini seharusnya harta bantuan ini anak yatim kok malah dimakan sendiri. Wala ta'kulu amwalakum ila amwalikum. Menika Bapak Ibu, ciri orang yang tidak percaya akhirat adalah tidak punya belas kasihan dengan anak yatim, membentak anak yatim. Sehingga kita sami menawi nggih, enten anak yatim dipun bentak, niku napa? Mesake sanget. Kedahipun kedah napa dipun paringi kasih sayang. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Sudah enggak beri bantuan malah dibentak-bentak, dihardik, dianiaya, didolimi, diambil hartanya. Kan terkadang anak yatim niku nggih Pak nggih, enten anak yatim ingkang pikantuk warisan. Karena orang tuanya sudah meninggal, nggih. Kemudian pewarisnya hanya anak yatim tersebut, maka harus dijaga harta anak yatim tersebut, dijaga sampai nanti kelak anak yatim itu dewasa baru diberikan. Tentunipun nggih walinipun menika, walinipun anak yatim menika dijaga harta menika mungkin menaipun dewasa baru diberikan. Niku yang sepindah. Orang yang tidak percaya akhirat adalah yang menghardik anak yatim. Ingkang nomor kali sinten menika ingkang boten percaya kalian hari pembalasan. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Orang yang tidak percaya akhirat adalah orang yang tidak menganjurkan memberi makan orang miskin. Orang yang tidak percaya akhirat tidak punya belas kasihan kepada orang miskin. Bahkan kata Nabi, la yu'min, tidak beriman. Siapa yang tidak beriman? Yang tidak beriman adalah orang yang dia kenyang pada malam itu, sementara tetangganya pada kelaparan. Kanjeng Nabi menjelaskan Pak, tidak beriman sinten? Orang yang pada malam tersebut kenyang tapi tetangganya napa Pak? Kelaparan. Niki nedahaken hatinya sudah mati. Ada tetangganya yang miskin, kelaparan, tapi dia acuh tak acuh, tidak peduli. Paribasanipun enten tangganipun ingkang napa Pak? Berasipun telas. Boten wonten ingkang saged dipun masak. Tentunipun tiyang ingkang beriman, ingkang mampu niku napa melihat tetangganya membutuhkan tanpa diminta niku maringi inggih menika sesuai dengan kemampuan. Karena kata Nabi tidak beriman kamu kenyang sementara tetanggamu kelaparan. Tetangga punya hak yang besar yang harus kita tunaikan. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Mereka itulah orang yang tidak percaya hari akhirat, orang yang tidak menganjurkan untuk memberi makan orang miskin. Kedahipun Bapak Ibu, kita dumateng sederek kita ingkang boten gadahi, ingkang fakir, ingkang miskin, kedahipun nggih gadahi welas napa gadahi raos welas asih. Nggih, mesake nggih. Sederek kita ingkang fakir miskin niku napa Pak? Pados sesuap nasi kemawon nggih. Niku istilahipun banting tulang.
susahnya mencari sesuap nasi. Nggih. Menawi kita kemutan nggih Pak nggih, enten sebagian sederek kita mencari sesuap nasi susahnya minta ampun. Ini akan menjadi pengingat kita untuk tidak berbuat mubadir. Terkadang tiang niku merasa nggih, hartanya banyak, merasa napa Pak? Berase wosipun kathah nggih. Akhiripun napa? Sering guak napa Pak? Guak sego turahan nggih. Nah niku tanda mboten bersyukur. Mending menawi nggih istilahipun sego turanipun niku diparingi napa Pak? Paringi pitik nggih, niku mending. Nen terkadang napa? Nggih mboten dipun manfaataken. Mending nek niku didamel napa Pak? Gugik nggih. Damel gugik napa gendar, pecel nggih, karak ngoten nggih. Ha menika. Menawi kita mangertosi sebagian sederek kita menika susah cari sesuap nasi nggih, sehingga napa Pak? Tentunipun kita berusaha mboten mubadir. Innal mubadzirina kanu ikhwanas syayatin. Jangan mubadir, karena orang-orang yang mubadir itu adalah temannya setan. Niku. Orang mubadir adalah temannya syaitan. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Sehingga Bapak Ibu ingkang dipormati Allah Subhanahu wa taala, bahkan bisa jadi seseorang itu nggih ditolong oleh Allah karena doanya orang-orang yang lemah, doanya orang-orang miskin. Kita bayangkan, kadang orang kaya menikah apa Pak? Merasa nggak butuh dengan orang miskin. Padahal orang kaya kalau nggak ada orang miskin, siapa yang jadi pegawainya? Siapa yang jadi pembantunya? Istilahipun makatan. Sehingga saling melengkapi. Sehingga Bapak Ibu, orang fakir miskin itu punya hak, yaitu zakat. Zakat niku napa? Diparingaken dumateng 8 golongan nggih. Salah satunggalipun apa? Fakir miskin. Fakir napa? Fakir miskin. Ning zaman sapunika Pak, terkadang tiyang nika napa? Janjane nggadahi, janjane sugih ning ngaku-ngaku miskin. Enten mboten, Pak? Enten nggih? Niku biasanipun menawi napa, Pak? Mandhap bantuan nggih. Mandhap bantuan nggih. Mandhap bantuan akhiripun apa? Kathah ingkang daftar dados tiyang miskin. Nah niku nggih. Tentunipun kan nggih kedahipun nggih janjane ketingalipun nggih kedalengalipun nggih sugih nggadahi napa-napa nggih. Ning pikantuk BLT, isin mboten Pak kedahipun? Kedahipun nggih isin nggih. Nah, kan mangkatan paribasanipun ngaten. Janjane nggih sugih saestu nggih, ning terkadang nggih niku wau sugih ning gadah nawak biasanipun nggih terkadang sugih bondo nggih sugih hutang. Nek sugih hutang niku termasuk tiyang sugih mboten nggih. Nah, mangkatan paribasanipun ngaten. Nggih. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin. Fawailul lil musallin. Celakalah orang yang salat. Niki imam mboten parang medhot-medhot sembarangan le. Salat tarikanipun napa Pak? Ngimami lajeng maos al-maun. Fawailul lil musallin. Allahu akbar. Nah niku merusak makna. Karena enggak dilanjutkan. Celaka orang yang salat. Nah niku pripun? Masa orang yang salat kok celaka? Pripun nggih? Nah menika. Siapakah orang yang salat tapi celaka?
Dan ini Bapak Ibu, kita mirengaken ayat menika fawailul lil musallin. Celaka orang yang sholat. Kita kedah ngatos-ngatos, waspada jangan sampai termasuk dalam ayat ini. Enten tiyang ingkang ketingalipun nggih sholat ning cilaka. Nggih. Sing ketingali salat niku napa? Ketingalipun nggih salat ning cilaka napa malih ingkang boten salat. Ngoten nggih. Masalakakum fi saqar. Apa yang menyebabkanmu masuk ke dalam neraka saqar? Enten neraka naminipun neraka saqar. Qalu lam naku minal musallin. Yang menyebabkan kami masuk neraka adalah karena kami dahulu ketika di dunia enggak sholat. Niki nedahaken tiyang ingkang boten sholat niku napa? Mesti bakal mlebet neraka. Sehingga tiyang ingkang boten salat niki nek menawi seda dipun salataken boten, Pak? Boten salat niki. Belas boten salat. Nggih. Niku napa? Ancamanipun tiyang ingkang boten salat. Masalakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Nggih. Ketika penghuni neraka ditanya, apa yang menyebabkan kalian masuk neraka? Maka penghuni neraka menjawab, dahulu kami enggak sholat. Fawailul lil musallin, celaka orang yang sholat. Siapakah mereka? Alladzina hum an salatihim sahun. Sanipun panjang nggih. Terus ampun alladzina hum an salatihim sahun. Lentu nggih. Sanipun panjang. Alladzina hum an salatihim sahun. Celaka orang-orang yang salat, yaitu orang-orang yang lalai dalam sholatnya. Niki Bapak Ibu, sinten ingkang dipun wastani tiyang ingkang lalai dalam sholatnya? Apa maksud kata lalai dalam ayat ini? Sahun, sahun itu artosipun apa? Lalai. Para ulama menjelaskan ayat ini. Ibnu Abbas jelasaken nggih, ahli tafsir, sahabat ahli tafsir, yang dimaksud dengan ayat ini adalah orang-orang munafik. Orang-orang munafik, salat mereka adalah salat yang lalai. Terus Bapak Ibu, zaman rumiyin menika Kanjeng Nabi ngimami salat, di belakang Kanjeng Nabi ada orang-orang yang munafik. Orang-orang munafik ikut salat di belakang Nabi. Tapi mereka orang munafik ikut sholat, sholatnya itu adalah pura-pura saja. Etok-etokan nggih. Orang-orang munafik Bapak Ibu, nggih niku napa? Biasanipun males ketika berdiri sholat. Aras-arasen. Nggih, menawi berdiri nggih niku mboten serius. Nggih. Itulah orang-orang munafik. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Mereka itu orang munafik, jika berdiri dalam sholat maka mereka berdiri bermalas-malasan.
Terus sebagian ulama menjelaskan yang dimaksud lalai di sini adalah orang-orang munafik. Mereka sholat itu hanya agar terjaga darah dan harta mereka. Agar terjaga enggak ditumpahkan, enggak diambil harta mereka. Tapi hatinya menyembunyikan kekafiran. Terus Bapak Ibu, definisi arti dari nifak, munafik niku napa? Orang munafik adalah orang yang menampakkan iman seolah-olah beriman padahal hatinya kafir, tidak percaya. Niku munafik. Munafik niku napa, Pak? Lahiripun kalih batinipun napa benten. Ya, kados wau lahirnya itu menampakkan beriman tapi batinnya enggak percaya. Nah, inilah orang-orang munafik. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Orang-orang munafik kelak berada di keraknya neraka. Dasarnya neraka paling bawah sendiri. Menunjukkan orang munafik itu adalah orang yang siksanya paling pedih, paling sakit, paling menyakitkan. Karena orang munafik menika nggih napa istilahipun niku wau menyembunyikan kekafiran, menampakkan seolah beriman padahal hatinya kafir, tidak percaya. Para ulama menjelaskan ini makna yang pertama, orang yang lalai dalam salat adalah orang-orang munafik. Makna yang kedua, termasuk lalai dalam salatnya adalah orang yang tidak menunaikan salat pada waktunya. Termasuk orang yang lalai dalam salat adalah orang yang sering mengundur-ngundur waktu salat. Maksudipun wekdalipun pun mlebet, akhiripun diundur-undur engko dhisik, sih tanggung niki pekerjaan masih banyak. Akhirnya sering ngulur-ngulur wau nggih Pak nggih. Akhiripun sering napa Pak? Keluar dari waktu salat. Sebagaimana dalam sebuah hadis dipun jelasaken orang munafik itu kalau sholat asar itu maka menunggu matahari sudah mau hampir terbit baru asar, terus akhirnya napa Pak? Sholatipun cepet sangat. Kados dene ayam sedang makan makanan atau sedang matol napa Pak? Makananipun. Terus cepet sangat. Niki napa Pak? Di antara makna lalai dalam sholatnya, celaka orang sholat, yaitu orang yang lalai dalam sholatnya, lalai dalam menjaga waktu sholat, sehingga sering telat. Sholat duhur masa napa Pak? Sholat duhuripun jam 3. Sholat asaripun jam pinten? Jam 5:30. Nah, sholat subuhipun jam pinten Pak? 6:30 nggih. Niku dados kebiasaan. Nah niku nggih. Niku makna nomor kali. Semanten ugi para ulama menjelaskan termasuk lalai dalam sholat adalah orang yang sholat tidak memperhatikan rukun-rukun sholat, wajib-wajib sholat, syarat-syaratipun sholat. Niku diantara maknanya. Tetes boten perhatosaken rukun-rukunipun, wajib-wajib sholat, syarat sah sholatipun, napa to syarat-syarat sah sholat menika? Semanten ugi diantara makna lalai dalam sholat adalah
tidak khusyuk dalam sholat, tidak merenungkan maknanya, sehingga Bapak Ibu ingkang dipurmati Allah, menika salah satunggalipun makna orang yang lalai dalam sholatnya. Sholat hanya dianggap beban. Niki terkadang tiyang menika ndadosaken salat niku beban. Padahal menawi iman menika sampun mlebet wonten manah, Pak, maka salat akan menjadi penyejuk pandangan, penyejuk hati. Nggih. Kados dene Kanjeng Nabi ngendika dumateng Bilal, "Ya Bilal, arihna bis shalah." Ya. Suilat li qurratu ain fis shalah, dijadikan penyejuk hatiku yaitu salat. Salat menika penyejuk hati bukan beban. Bahkan tiyang ingkang beriman menika nggih ngraosaken bilih salat menika Bapak Ibu dados kebutuhan. Nggih. Bahkan orang yang beriman itu rindu terus dengan sholat berjamaah. Rindu kapan adzan. Tidak orang yang berat melaksanakan sholat wis adzan meneh. Padahal adzan meneh. Sholat meneh lah ngoten nggih. Niku nggih menawi iman dereng meresap wonten manah niku dadosaken sholat menika napa kraos berat. Padahal nggih Masya Allah salat menika penyejuk hati. Sehingga ketika pekerjaan sudah capek nggih, penat nggih, pun jam pinten jam 12:00 salat. Insyaallah mangke fresh malih. Maka nggih. Ya, Bapak Ibu ingkang dipurmati Allah, sejatosipun munafik menika wonten kalih. Ada munafik i'tiqadi dan munafik napa amali. Ada munafik yang mengeluarkan dia dari Islam. Ada munafik yang mengeluarkan dari Islam. Ini napa Pak? Orang munafik yang menampakkan iman tapi hatinya menyembunyikan apa Pak? Kekafiran. Niki nifak akbar. Utawi munafik nifak i'tiqadi. Niki napa Pak? Munafik yang keluar dari Islam. Sinten? Munafik ingkang menampakkan iman, maos kalimat syahadat tapi hatinya enggak percaya dengan Islam. Itu yang keluar dari Islam. Yang nomor 2 ada munafik tapi enggak mengeluarkan dari Islam. Itu naminipun munafik amali. Dia ya orang munafik tapi tidak napa Pak? Tidak keluar dari Islam. Kados dene Kanjeng Nabi ngendika arbaun man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Atau kama qala Nabi, ada 4 sifat yang apabila ada pada seseorang maka dia adalah orang munafik, punya sifat kemunafikan. Napa Pak ciri-ciri sifat orang munafik? Idza hadasa kadiba, jika berbicara berdusta. Niki 4 ciri munafik. Napa? Jika berbicara berdusta. Wa idza tumina khona, dan jika dipercayai, diberi amanah, khianat. Niki nggih ciri kemunafikan. Ingkang sepindah napa? Jika berbicara berdusta. Nomor kalih jika napa Pak? Dipercaya khianat. Wa idza ahada ghadara, dan apabila berjanji mengingkari. Sering apa Pak? Mengingkari, belanjeni janji. Nah niku termasuk ciri kemunafikan.
Nomor sekawan wa idza khosama fajaro. Jika berselisih maka dia berlaku dolim. Jadi nggak adil. Tapi ketika berselisih dengan saudaranya dia berlaku dolim. Ini kenapa Pak? Tanda-tanda sifat kemunafikan. Jika berbicara berdusta, jika dipercaya khianat, jika berjanji mengingkari, jika berselisih berbuat dolim. Niki napa Pak? Niki sifat munafik yang tidak mengeluarkan dari Islam. Enten nggih? Enten dua munafik niku wau. Pembagian nifak. Ada nifak akbar, nifak asghar, nggih. Nifak akbar yang mengeluarkan dari Islam, sedangkan nifak asghar tidak mengeluarkan dari Islam. Niku nggih dosa ingkang ageng nggih. Dipun jelasaken wonten kitab Sahihain. Wonten Bukhari Muslim. Kanjeng Nabi ngendika, tilka salatul munafik, tilka salatul munafik, tilka salatul munafik. Nabi menjelaskan itu salatnya orang munafik, itu salatnya orang munafik, itu salatnya orang munafik. Bagaimana salatnya orang munafik? Yajlisu yarkubu syamsa hatta idza kanat baina qarnai syaitan qoma. Salatnya orang munafik adalah dia duduk menunggu matahari. Duduk menunggu matahari, dan ketika matahari telah berada di antara dua tanduk setan. Maksudnya apa Pak? Matahari telah berada di antara dua tanduk setan. Maksudnya matahari akan tenggelam, akan terbenam. Kata nggih? Faqama, baru mau salat asar. Nah niku wau. Terus napa Pak? Mundur-mundur niku wau. Matahari sudah mau tenggelam baru mau salat asar. Fana qara arba'an, maka dia bangkitlah untuk sholat. Dia mematuk dalam salatnya. Mematuk niku maksudnya pun sholatnya pun cepet sangat. La yadkurullaha fiha illa qalilan. Sholatnya seperti ayam mematuk makanan. Cepet sangat. Buru waktu lawe. Dan dia tidak menyebut nama Allah kecuali hanya sedikit sekali. Sehingga Bapak Ibu, agar kita selamat dari sifat kemunafikan, maka harus sering-sering mengingat Allah. Karena orang munafik itu hanya sedikit sekali dalam mengingat Allah. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Mereka orang munafik ketika berdiri salat berdiri dengan bermalas-malasan. Wala yadhkurunallaha illa qalila, dan tidak mengingat Allah kecuali sangat sedikit sekali. Sehingga memperbanyak zikir bisa menyelamatkan seseorang dari sifat kemunafikan. Nggih. Sehingga Bapak Ibu penting sangat nggih salat niku tumakninah. Nggih. Tumakninah ingkang khusyuk nggih ampun ngantos kados dene napa ayam mematok makanan. Kenapa orang munafik kok ikut sholat? Allah Ta'ala berfirman, Innal munafiqina yukhadi'unallah. Sesungguhnya orang munafik itu berusaha menipu Allah. Wa huwa khadi'uhum, padahal Allah telah akan membalas tipuan mereka.
Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Dan apabila mereka berdiri untuk sholat dengan bermalas-malasan. Kenapa sholatnya orang munafik kok bermalas-malasan? Yura'unan nasa. Mereka bermaksud riya di hadapan manusia. Jadi sholatnya itu adalah riya. Kados sini ayat ingkang salajengipun wala yadhkurunallaha illa qalila, dan tidak mengingat Allah kecuali sangat sedikit. Iya Pak nggih. Fawailul lil musallin. Celaka orang yang salat. Siapa? Alladzina hum an salatihim sahun. Mereka adalah orang yang lalai dalam salatnya. Alladzina hum yura'un, yaitu orang-orang yang berbuat riya. Terus orang yang sholat tapi celaka adalah orang yang sholatnya karena riya. Sholat ben dilem tanggane niku nggih riya. Nggih. Salat perkewuh kalian tangganipun niku nggih riya. Nggih. Aku tak salat gen radi napa Pak? Gen radi karani keset niku nggih riya. Yang ikhlas bagaimana? Yang ikhlas adalah salatnya hanya karena Allah. Orang yang ikhlas dalam sholat itu enggak memperhatikan pandangan manusia. Nggih. Ananging ingkang dipun padosi namung ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Kenapa Bapak Ibu kok terkadang orang itu riya dalam sholatnya? Karena ternyata secara fitrah, secara tabiat manusia niku tabiatipun manungsa menika napa Pak? Remen menawi dilem. Suka kalau dipuji. Apalagi yang memuji adalah orang yang istimewa dalam pandangannya. Nggih, orang yang punya kedudukan memujinya. Nggih, Pak gurunya, utawi Pak lurah, Pak Kiai, tentunya orang yang mendapatkan pujian tersebut akan berbahagia atau berbunga-bunga hatinya, senang, Namun ampun ngantos, niku ndadosaken tiyang menika salatipun sia-sia. Contonipun Bapak Ibu, enten tiyang ingkang salat sunah wonten masjid, lajeng enten cameripun lewat, calon apa Pak? Calon mertua, lewat akhiripun salatipun dihusuk-husuk nih, biasanipun salatipun nih kalih menit, sing sakniki dados pinten Pak? Sedasa menit. Lan riak niku berat sangat. Contonipun Pak, bahkan imam sholat niku nek mboten ngatos-ngatos nggih saged riya. Nggih. Terkadang enten godaan biasanipun apa Pak? Biasanipun nek menawi ngimami niku contonipun nggih. Biasanipun ngimami niku surat pendek. Idza zulzilah utawi ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Lajeng napa? Lajeng enten sederekipun utawi Pak Kiai mampir teng griyanipun teng masjidipun nderek salat. Wah, Pak Kiai niki enten wingking niki. Tak wacake napa ngoten nggih. Nah, wacake Yasin napa Pak? Wacake Yasin Ar-Rahman. Ken Pak Kiai ngertos nek hafalanipun kathah. Nah, niku masyaallah nggih. Riya niku halus sekali, Pak. Riya sangat halus. Bahkan orang yang puasa Senin Kemis niku nggih nek mboten ngatos-ngatos saged riya. Niki mboten nuduh le. Ning napa? Ingkang intinipun ngatos-ngatos.
Karena riya itu sangat halus. Contohipun apa, Pak? Contohipun nggih menawi buka nggih akhiripun apa? Akhiripun alhamdulillah hari ini bisa puasa Senin Kemis. Di-share enten medsos, enten Facebook, enten WA, enten Instagram. Tujuanipun apa, Pak? Ini terkadang supados manusia mangatosi kiyambakipun siam Senin Kemis. Alhamdulillah nulis status hari ini bisa membaca Al-Qur'an 1 juz. Napa melih menawi mangke haji umroh nggih. Haji umroh niku kan kedahipun ikhlas nggih. Terkadang napa tiyang niku nembe doa enten napa di sisi Ka'bah nggih, lajeng ngaken sederekipun. Mas, fotokna aku tak ndonga ngoten nggih. Nah, mungkin ndonga akhiripun di-share. Riya itu sangatlah halus nggih. Yang selamat adalah orang yang Allah selamatkan, yang Allah beri taufik. Intinya orang yang riya, ngendikanipun Ibnu Hajar Al-Asqalani, riya adalah menampakkan ibadah dengan tujuan agar dilihat orang lain sehingga orang lain tersebut memujinya. Nggih. Niku napa, Pak? Definisi saking riya. Bahayanipun riya, Bapak Ibu ingkang dipurmati Allah, riya menika saged menghapus amalan. Amalipun sia-sia, nggih, boten Allah paringi pahala. Nggih. Amargi boten apa? Boten ikhlas. Lan menika kathah sangat sejatosipun rincian nggih, rincian saking inggih menika macam-macam riya nggih. Bilih Bapak Ibu ingkang dipurmati Allah, riya menika nggih sangatlah tersembunyi, sangatlah samar. Bahkan Bapak Ibu ingkang dipurmati Allah, bahkan terkadang sebagian kita nggih, seseorang terkadang merasa telah beramal ikhlas, merasa pun ikhlas, namun ternyata tidak sadar dia terjerumus ke dalam riya. Karena saking samarnya riya, merasa pun ikhlas, ning ternyata napa terjerumus ke dalam riya. Bahkan riya menika Bapak Ibu nggih lebih samar daripada langkah kaki seekor semut. Nggih, seekor napa? Seekor semut. Kados ini pangandikanipun Kanjeng Nabi, bilih kesyirikan itu lebih samar dari langkah kaki semut. Nggih. Bahkan Kanjeng Nabi menjelaskan Bapak Ibu, nggih, ada fitnah yang lebih dikhawatirkan oleh Rasulullah daripada fitnah Dajjal. Kanjeng Nabi ngendika, maukah kalian aku beritahu sesuatu yang lebih aku takutkan daripada fitnah Dajjal? Padahal fitnah Dajjal itu fitnah ingkang ageng. Nggih. Nabi berkata, menjelaskan paring sabda nggih, maukah aku beritahu yang lebih aku takutkan menimpa kalian dari fitnah Dajjal? Nggih. Para sahabat menjawab, tentu wahai Rasulullah. Kanjeng Nabi menjelaskan asyirkul khafi, syirik yang tersembunyi. Nggih. Terus enten istilah syirik yang tersembunyi. Itulah syirkul asghar. Syirik kecil itulah riya. Nggih Pak nggih.
Dados syirik akbar, syirik besar ini kan mengeluarkan dari Islam. Enten istilah syirik asghar. Syirik kecil itulah riya. Syirik asghar, syirik khafi. Apa itu syirik yang tersembunyi? Nabi menjelaskan, yaitu orang yang sholat lalu ia membaguskan sholatnya karena melihat ada orang yang sedang memperhatikannya. Itulah riya yang dinamakan dengan syirik yang tersembunyi. Sehingga Bapak Ibu ingkang dipormati Allah Subhanahu wa taala, bahaya sekali penyakit riya menika. Bahkan orang menikah, orang sholat tapi celaka karena apa? Karena riya dalam sholatnya. Terus pun di Bapak Ibu, supados tiang menikah saged selamat dari penyakit riya, ingkang sepindah berdoa, memohon kepada Allah, berlindung kepada Allah dari penyakit riya. Karena riya adalah penyakit yang sangat berbahaya, penyakit kronis. Dan jika terjangkiti membutuhkan terapi, membutuhkan kesungguhan untuk mengobati. Kita perlu berjuang untuk menolak bisikan-bisikan riya. Terkadang niku tiyang niku nggih pikantuk bisikan-bisikan riya. Akhirnya apa? Tiang kang beriman berusaha menolak bisikan-bisikan riya menika. Sehingga apa? Kita berdoa, Allahumma inna na'udzubika min an nusyrika bika syai'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lam. Doa supaya selamat dari kesyirikan. Semanten lagi Bapak Ibu, supados tiyang menika selamat saking riya, berusaha mengetahui macam-macam riya, apa pintu-pintu riya, bagaimana cara menghindari riya. Lan tentunipun Bapak Ibu, tiyang niku saged selamat saking penyakit riya menawi meyakini bilih pujian seseorang, sanjungan seseorang itu enggak akan bermanfaat, enggak akan menyelamatkan dia dari siksa Allah. Dados nek paribasanipun namung goleki nggih gen dilem sederekipun niku napa? Boten enten manfaatipun. Pujian manusia enggak bermanfaat, enggak bisa menyelamatkan dari adab kubur, adab neraka. Pujian manusia enggak bermanfaat di akhirat kelak. Bahkan Bapak Ibu, pujian manusia terkadang justru membahayakannya. Terkadang seseorang dipuji, pikantuk pujian, akhirnya menjadikan dia bangga diri, ujub. Nah niku, terkadang nek tiyang niku berlebihan dalam memuji, akhiripun apa Pak? Yang dipuji akhirnya besar kepala nggih. Ya akhiripun bangga. Dan niku malah mencelakakan saudaranya sendiri. Sehingga di antara sebagian menika dipun jelasaken Bapak Ibu, kalau temanmu memujimu berlebih-lebihan, maka apa Pak? Maka lemparlah dia dengan pasir, lemparilah matanya dengan pasir. Maksudnya apa Pak? Ya terkadang ingkang memuji berlebih-lebihan itu kan bahaya sangat. Dadosaken ingkang dipuji niku terbang, terbang bangga diri, bahkan itu seperti ada orang yang muji temannya, lalu dikatakan kepada yang muji, kamu telah memenggal leher temanmu sendiri. Ibaratnya makatan, mencelakakan temanmu sendiri.
Semanten ugi kita mangertosi pengaruh buruk saking riya mangke badhe cilaka donya akhiratipun. Tiyang ingkang riya Pak ngibadahipun niku namung angsal kesel, boten pikantuk pahala. Iman-iman sanget nggih. Lan mangke enten akhirat bados tiyang ingkang sangat merugi. Kelihatannya ibadahnya banyak, tapi kalau banyak riyaknya nggih niku dados tiyang ingkang rugi sak rugi-ruginipun. Para ulama juga menjelaskan agar selamat dari riya, terkadang tiyang menika betahaken nggih menyembunyikan atau merahasiakan sebagian ibadahipun. Nggih. Contonipun nggih ibadah-ibadah sunnah ya Pak nggih, entah menika sedekah, nggih baca Al-Qur'an, nggih. Para ulama menika Bapak Ibu karena takutnya dengan riya, para ulama itu semangat dalam menyembunyikan ibadah. Nggih, tidak menampakkan ibadah. Karena khawatir. Niku mboten berarti kita menuduh kalau orang yang terang-terangan enggak ikhlas, mboten nggih. Ananging napa? Menika sekedar menjelaskan bilih para ulama sangat hati-hati. Di antara 7 golongan yang Allah lindungi nanti, Allah berikan naungan yang tidak ada naungan kecuali naungan Allah, adalah orang yang infak tangan kanannya infak, tangan kirinya enggak tahu. Nggih, menunjukkan apa Pak? Sedekahipun menika sembunyi-sembunyi. Bahkan enten nggih ulama napa Pak? Ulama ingkang masyaallah sedekahipun niku napa Pak? Biasanipun enten ingkang keliling beto karung beras Pak. Beto karung beras niku didekek nggih teng napa ngajengipun pintu. Sering menika. Kalau malam menika enten keliling nggih maringi beras. Orang-orang enggak tahu siapa yang ngasih beras ini. Akhirnya ternyata yang sering ngasih beras ternyata ada orang yang soleh meninggal dunia. Ketika orang yang soleh tersebut meninggal dunia dan enggak ada beras lagi. Nah, berarti niki nggih sing biasane pun bagi beras berarti niki amargi tiyang soleh niku wau napa sedo pun mboten beras malih. Terus ketika orang soleh tadi dimandikan ternyata pundaknya banyak bekas-bekas memanggul niku wau makanan wau. Nggih. Nek jaman niku nggih napa Pak? Tepung nggih, tepung gandum ngoten niku nggih. Ingkang intinipun nggih latihan lan bermujahadah. Bapak Ibu ingkang dipunrahmati Allah Subhanahu wa taala, nggih, sehingga intinipun kita nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi kita sami dipun paringi kemudahan, taufik lan pertolongan, mugi-mugi saged dados hambanipun Allah ingkang mukhlisin, hambanipun Allah ingkang saged ikhlas. Lan mugi-mugi kita sami dipun tebihaken saking penyakit ingkang berbahaya, penyakit kronis inggih menika penyakit riya, nggih, ingkang terkadang tiyang menika terjangkiti penyakit riya boten dipun sadari. Ayat ingkang terakhir wa yamna'unal ma'un, dan mereka itu enggan menolong dengan barang yang berguna. Nggih, kikir, pelit, nggih. Disili paribasanipun ember boten angsal, disili panci boten angsal. Istilahipun apa Pak? Enggan menolong dengan barang yang berguna. Nggih. Istilahipun dipun sili barang napa kemawon apa Pak? Pelit, nggih, kikir. Sehingga napa? Boten purun mengeluarkan zakat, nggih. Bapak Ibu ingkang dipunrahmati Allah, niki nggih intinipun pengaosan ing dalu punika
pilih kita sami dipun paringi anjuran nggih supados nggadahi raos kasih sayang welas asih kalian anak-anak yatim, fakir miskin nggih, lan kita berusaha dan dosi kualitas ibadah salat kita sami supados kita saged selamat dari orang-orang yang lalai dalam salatnya. Mugi-mugi Allah jagi kita sami saking sifat munafik, ya sifat kemunafikan, sehingga saged inggih menika saged ikhlas anggenipun ibadah lan akhiripun inggih menika saged inggih menika bahagia donya akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Makatan Bapak Ibu, mugi-mugi bermanfaat. Fanas Allah Ta'ala al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina fa akhirul kalam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.